Benne, nunc mi manio gaudio est vobis commendare Martinum Basten, qui est professor linguae hebraicae in Universitate Lugduno Batawa, docet litteras hebraicas, sed etium numerandus est ut puto inter per pauces bataucos homines, qui vere optime latine caleant et etiam loquantur, et nonne? Et videbimus. Et probe memini Martinum olim rogasse, quomodo didicerit linguam latinam tam bene, cum non profiteator, non profiteatur linguam latinam, non ex professione dociat, et responsum tuum ad hoc mihi memoriae infixum est, quia respondesti mecum loquendo. quae ut patet est optima via ad linguam discendam, vere digna commendatione. Sed nihil est molestiae quia non audio. Audio. Loquor, sed non me audio. Yeah. Et semper consentiris interlocutore. Non è? Yeah. Bene, hodie Martinus disputabe de pica illo mirandula, qui talis est notus praesertem qui scripturit textum celeberrimum de homines dignitate, set ille textus, et quod multi sunt qui ignorent, erat praefatio, non ingenti operi, qui nomines conclusiones non gentai, quo scriptor conatur totum quasi orbem disciplinarum ac doctrinarum uno conspectu amplecti, cuius pars est de arte cabalistica, non? Quae est ut nostis ars Paululum obscura, ergo ex animo spero foro ut Martinus nos hodie illis mysteriis cabalisticis initiet. Bene. Quae so. Sodales. Salvete omnes, vos omnes ex animo saluto. In primis tamen dulcissimum mihi est munus sodalibus Athenae illustris summas agre gratias, ut qui ad hanc acroes in habendam me tam liberaliter invitaverint, quod mihi est non solum gaudium, sed summo honori. Bene, diu cogitavi de quare dicerem, ipse enim non sum magister latinitatis, tantum magister hebraicae linguae, necum me peritissimum habeo literarum latinarum, sive graecarum, quid vobis praebere possem. Sodales Athenae illustri rogarunt utrum vel in pauca primum dicere de usu latinitatis ad studia humanitatis. Sed quae sunt studia humanitatis? Mea humilima sententia, studia humanitatis non solum pertinent ad litteras latinas, sive graecas, vereor ne improbe dicam, sodales. Gravissimae illae quidem, sed ego velim vobiscum loqui de quibusque, de omnibus quibusque doctrinis, de omnibus quibusque rebus, de origine alphabeti, de historia judaiorum, de historia bibliorum, de libro alcorani, de quibusque rebus. Dummodo res fiant latine, quia, et mihi persuasissimum habeo, non nisi per latinitatem haec vincula cum monumentis literarum per viginti saecula, nec minus, per viginti saecula conscriptarum servare possumus. Id velim breviter dicere. Sed multo magis de his rebus postia Christianus noster certe disputabit, incipiamus ergo. Agitur de Johanni Pico Mirandula, quem fortasse omnes nostis, set semper erunt quibus res non sunt notae, ergo incipiam a rebus simplicioribus. Cicero noster dicit, docet, omni cuique oratori latino simul tria esse adibenda genera dicendi, genus tenue ad docendum, genus medium ad delectandum,
genus grave ut ita dicam ad permovendum. Hodie sodales ita non faciam ego. Quare ex duabus causis, quarum prima est neque vos delectare velim, neque vos permovere, tantum modo docere. Altera causa, quam quidem maximam esse vobis prosus confitior, in eo est quod aliter quam semplicissimo modo latina loqui omni non equeo. Bene, incipiamus. De vita pici mirandulae. Primum, juvenissimus, se contulit Bononiam, vulgo Bologna, aetate quatuordecim, ut jura, ut juribus incumberet, postea ad Florentiam se contulit, ubi ascisquitur socius academiae Florentinae, academiae Platonicae, quam omnes certe nostis, cum regrederetur, scripsit hanc notissimam hanc orationem de hominis dignitate. Saepissime, oblivisci videmur, hanc orationem, elegantissimam illam quidem, non fuisse nisi praefationi maximo opero cui nomen est non gentae conclusiones. Conclusiones sunt theses, bataviche stellingen, graeche theses, quo opere ut dissertissime iam dixit Sebastianus Noster, omnes doctrinas, omnem sapientiam universo quodam conspectu amplecti studuit. Bene. Inceptum eius studuerat philosophiae, etiam inceptum eius, magnum inceptum eius erat reconciliare philosophiam et Aristoteles et Platonis. Ille credidit inter se non tantum differe ut crediderunt multi. Bene. In oratio de hominis dignitate fatetur aliquid novum. Primus est scriptor Christianus, qui dicit se invenisse in libris Judaeorum, in monumentis literarum Judaeorum, quendam sapientiam priscam primordialem ad Deo hominibus revelatam, ut ita dicam, quae habet veritatem quendam praeter judaismum, praeter Christianam fidem, de qua plurima postea dicemus. Fatetur, satis clare, ea quae ex antiquis Hebreorum mysteriis eruta ad sacrosanctam et catholicam fidem confirmandam aptuli. Et est credidit hanc sapientiam primordialem, priscam sapientiam, confirmasse fidem Christianam, veritatem fidem Christianam. Ille primus est ex scriptor Christianus qui talia sensit. Hoc erat omnino novum, paine omnino novum. Bene. Ita sequitur ibi Trinitatis mysterium, ibi verbi incarnatio, est in litteris Judaeorum, ibi verbi incarnatio, ibi Messiae divinitatis, ibi de peccato originali, de Elius per Christum, Elius est peccati, per Christum expiatione. Dicit etiam, eadem legi, quae apud Paulum et Dionysium, apud Hieronymum et Augustinum quotidie legimus. Quale miram doctrinam sodales? Dicit monumenta literarum Judaeorum confirmare veritatem fidei Christianae. Quid volunt? Anno, ut videtis, millesimo quadragentesimo octogesimo sexto, voluit habere disputatio publica
cum omnibus viris doctis Romae, ut de sententiis suis, disputaretur. Notate bene, id facit anno millesimo quadrincentesimo octogesimo sexto, juvenissimus erat, vigenti tres annos natus. Nullum adeptus erat gradum academicum, erat ditissimus, pecuniam habuit, suis opibus valebat, nihil ei retuleret gradus academicus. Ergo, juvenissimus non habuit gradum academicum, et omnes viros doctos totius orbis terrarum itut edicam Romam invitavit, etiam proposuit impendia itineraria aliorum doctorum virorum ipse solvere, ut ita ut venirent Romam ut de eis sententiis judicarent. Bene. Tum scripsit eodem anno maximum hoc opus conclusiones non gentae, cui titulus est. Ibi, utiam dixi, tractat de omni re scibili. Notate bene, de omni re scibili, de omnibus quibusque rebus scribere volunt. Mirum est fortasse, quare omnes hanc orationem de hominis dignitate et legunt et laudant, neque in iuria ut mihi videtur, conclusiones non gentae, quae sunt ipsum opus, nemo legit. Fix quisquam, quia sunt difficilimae. Bene, ita videmus, pagina ex ubi incipit, totum opus, Johannes Pici Mirandulae conclusiones non gentae, quas olim Romae disputandas exhibuit. Hic videmus divisio harum conclusionum, ut postea diligentius ostendo. Conclusiones, ibis ita incipit, conclusiones secundum doctrinam latinorum philosophorum, theologorum tum sequuntur aliquot nomina, secundum Albertum Sedecim. Bene. Ita pergit, haec est divisio omnium conclusionum, secundum doctrinam latinorum philosophorum et theologorum, non paucae conclusiones, secundum doctrinam arabum, qui ut plurimum peripateticus se profitentur, tum sequuntur conclusiones secundum graecos, qui peripateticam sectam profitentur. Deinde secundum doctrinam conclusiones scilicet secundum doctrinam philosophorum qui platonici dicuntur. Ita comperimus omnes philosophos omnem revera scientiam disciplinasque tractare studuit. Secundum opinionem caldaiorum theologorum, caldaiorum est aramaicorum, secundum priscam doctrinam Mercurii Trismegisti Aegypti, tum sequuntur etiam non paucae conclusiones quae dicuntur cabalisticae. Sodales ego scribo cabalisticae et cabala semper litera B geminata, quia mihi rectius videtur, aliter fecerunt veteres. Bene. Prima pars est conclusiones aliorum. Deinde sequitur altera pars conclusiones amplectens suas, ea quae ipse de his rebus sensit. Ita videmus, secundum opinionem propriam, ut semper dicitur. Paradoxae conciliantes, et est demonstravit, quomodo philosophiae et Aristoteles et Platones non tantopere inter se differe, quantum multi crediderunt. Conclusiones philosophicae eius, paradoxae dogmatizantes et theologicae platonicae in doctrinam abucaten avenam, estis quidam Arabs, conclusiones mathematicae, zoroastrianae, magicae, orficae, deinde iterum non paucae conclusiones cabalisticae.
Olim audivi acroasin pulcherrimam a professore notissimo Ioanne Papi Habitam, qui est professor literarum neolatinarum in urbe Lovanienses, pulcherrimam, quare quia postquam audivi acroasin eius, Paulo Maelius intelligere credidi, quare primum picus has conclusiones scripserit, deinde, quare ecclesia fer omnino eas recusavrit, postremo quare postea nemo fere legerit. Utiam dixi, hanc orationem de hominis dignitatis, omnes norunt, conclusiones non gentas, ipsum opus, vix quisquam. Bene. Inter conclusiones magicas numeratur haec. Ubi dicit, nulla est scientia, quae nos magis certificet de divinitate Christi, quam magia et cabala. Notate bene, sedales, qualem miram doctrinam, qualem horrendam doctrinam, hic publice juvenis vegenti tres anorum, publice fatetur, veram veritatem Christi non inveniendam es in evangeliis, non inveniendam esse in libris theologorum, non inveniendam esse in dogmatibus catholicus minime, veram naturam Christi inveniemus in cabala, in magia. Nec mirum est, quare haec sit una ex certo numero conclusionem, quas ecclesia postea declaravit, de virtute sermonis falsas, erroneas, superstitiosas et hereticas, nequam mirum est. Utiam dixi hoc opus est difficilimum intellectum. Eis in esse multa plurima, quae egomet nihil intellexi, vobis prorsus et aperte confitior. Multa in esse. Neque me pudet. Painitet certe ignorantiae meae semper, sed non pudet, qui tantam amplexus est doctrinam, tantas scientias uno conspectu univit utitatica. Sed aliqua ex parte, non minima ex parte, aliqua ex parte has conclusiones comperimus pertinere ad artem cabalisticam. Cum sim magister hebraicae linguae has Paulo Maelius intelligere credo. Ergo, hodie vobis selegi tres harum conclusionem, quas omnes aliquam modo ad artem cabalisticam pertinent, quas explicandas, diligentius explicandas, suscepi. Bene. Quarum prima est haec. Quod dixit angelos Caldaius, becad mim, id est cum aeternis vel per aeterna triginta duas vias sapientae intellexit. Quis intellegit festum? Nemo, ut spero. Spero neminem non intellexisse, quia mihi super est quid explicem. Patet ex his, jam ex hac prima conclusione, quare theologi docti recusaverint disputare de his conclusionibus. Nihil sane intelligebant. Secunda conclusio, quam explicandam selegi, haec est. Ex sumta ex conclusionibus philosophicis, secundum opinionem propria. Si qua est lingua prima et non casualis, illam esse hebraicam multis patet conjuncturis. Quis intellegit? Nemo optime. Conjectur casualis postea diligentius explicabo, casualis est fortuita. Fortuitus. Conjuncturis et sunt argumentis, argumenta, probationes utitatica. Tertia
conclusio quam explicare velim, haec est conclus ex conclusiones magicae sumta, secundum opinionem propriam, videmus nullam selegi ex capite de conclusionibus quae dicuntur cabalisticis, sed multae ad artem cabalisticam revera pertinent. Omnes conclusiones diligenter inter se coherent. Bene, tertia est haec, idio voces et verba in magico opere efficaciam habent, quia illud in quo primum magicam exercet natura vox Dei est. Primum sententiam ipsam explicabo. Quid scriptum est, voces et verba habent efficaciam, faciunt aliquid in rebus. Cur? Quia vox Dei est principium artis magicae. Rarissima doctrina iterum. Nemo intellexit, ut credo. Quae est ratio, quare postea nemo legerit. Bene. Has suscipiam explicandas, sed nunc redeamus praesertim ad ipsis fontibus, ad ipsos fontes Iudaiorum, ad fontes hebraicae conscriptos, ut paulatim deinde regredeamur ad ipsam materiam. Mihi videtur quasi claves esse ad omnem doctrinam cabalisticam pici, doctrina apud Iudaeus habita, nempe linguam hebraiam sacram esse. Non solum reverendam, sed sacram, sanctissimam esse linguam hebraiam. Ergo, dicemus de hac doctrina Iudaiorum, nempe lingua hebraia sacram esse. Quid sibi vult haec doctrina? Bene. In Bibliis, in Vetere Testamento, non saepe fit mentio linguae hebraicae. Semel profeta Jesaias dicit de lingua Canaan, sunt alii loci, sed non semper. Sed habemus in libro Genesis, sive Genesios, notissimam hanc narrationem de Ture Babel, ubi in initio dicitur, omnis terra erat eiusdem linguae, eiorundemque vocabulorum. Non dictum est, qualis eset haec lingua. Sed erat, aderat, quaedam lingua primordialis inde ab initio mundi. Hoc patet. In literis Iudaiorum posterioribus invenimus talia. Targum est quaedam translatio versio aramaica bibliorum, ubi invenimus sententias textum bibliorum, sed etiam aditamenta explicativa. Bene. Ibi legimus, eadem verba, omnis terra erat eiusdem linguae, eiusdem locutionis, tum aditur loquebantur lingua sacra, per quam mundus ab initio creatus est. Doctrina haec linguae hebraiae, tamquam linguae sacrae, tam nota erat, ut quoties de lingua hebraica agatur, numquam fere dicitur nominatur lingua hebraia, sed semper fere lingua sacra. Ergo, lingua sacra est lingua hebraea. Hic dicitur, primam hanc linguam totius mundi fuisse linguam hebraea. Haec erat lingua, per quam mundus ab initio creatus est. Sed quid sibi volunt haec verba, per quam mundus ab initio creatus est? Quomodo mundus creatus est? Bene, id legimus in ipso libro Genesios. Initio dixit quae Deus fiat lux, quem locum omnem novimus, dixit quae Deus fiat lux et facta est lux. Rabbini Iudaei sibi per conscii erant, Deum mundum creavisse loquendo. Ita fecit mundum ut aliquid dixerit.
dixit quae Deus fiat lux. Bene. Sed commodo factus est. Commodo fecit. Dixit lux, tum fit lux, sed commodo. Qua ratione? De his rebus, Judaei, litera Judaei, multum explicaverunt. Eandem doctrinam, invenimus alicubi in Biblis, in libro Psalmorum, ubi legimus verbo Domini, ca it est per verbum Domini, verbo Domini instrumento, per verbum Domini caeli facti sunt, et spiritu ores, it est per spiritum ores eius, omnis exercitus eorum. Iti dem legimus, Deum creavis mundum loquendo. Rabbini sibi habuerunt persuasissimum, hanc linguam fuisse linguam hebraicam. Ergo, Deus mundum creat per vocabula hebraia. Hebraice locutus est cum Adam. Hebraice locutus est cum Eva. Etiam serpens in horto, Hebraice locutus est. Nullum erat dubium. Bene. Sed utiam dixi, multa plura de his rebus explicare possemus. Quomodo factum est. Deus dicit lux, tum est lux, quomodo. Est quidam liber, cui titulus est liber formationis, id est liber formationis mundi creati, ubi talia diligentissime explicantur. Ibi legimus, triginta duas mirificas vias sapientiae sculpsit Adonai Dominus exercituum, Deus Israel, Deus vivus, Deus omnipotens, excelsus et sublimis habitans aeternitatem, cuius nomen sanctum est. Hic et locus ex Jesaja sumptus. Ergo, triginta duas mirificas vias sapientiae sculpsit. Quales sunt? Hoc est tetragramma, ut vocatur, tetragramma, tetagrammaton, quatuor literae nominis Dei sanctissimae, no, sanctissimi atque potentissimi nomen Dei, quod hodie non magna voce enuntiabo, ne fulmine quodam divino evita apripiar. Tum legimus in eodem libro, quales sunt hae viae sapientiae? Triginta duae. Decem numeri ut dicitur, sunt numeri primordialis, de uno ad decem, ineffabiles et viginti duae literae primordialis. Viginti duae literae sunt alphabetum hebraeum. Quod complectitur adeo viginta duas literas. Septem, ut dicitur tres matres, septem duplices, id est tres literas matres, septem literas duplices et duodecim singulas fecit. Decem numeri sunt de uno a decem, et literae sunt literae alphabeti hebraicae. Qui numeri neque fortuiti sunt tres plus quattuor plus quinque, sunt vigintidu. Bene. Alicubi in litteris Judaiorum invenimus hanc sententiam in Talmude Babylonicum, Bezalel literarum combinationes noverat, per quas caeli et terra facti sunt. Iterum rara doctrina. Quid sibi vult? Bezalel, qui est Bezalel? Bezalel est artifex arcae testimonii et ut videmus tabernaculi. Tabernaculum est parvum edificium, ubi inest arca testimoni, et arca testimoni est locus ubi habitat ipse Deus in nostro mundo. Ergo, quid scriptum est? Bezalel noveret, qui arcam construxerat, noverat literarum combinationes, per quas caeli et terra factae sunt. Quid significat?
Deus mundum creat, ita ut verba hebraica enuntiet. Id est literas combinationes, literarum combinationes facit. Si dicit Deus, ego creo mundo, hodie solares utor verbo creandi, qui attantopere sumus in rebus ecclesiasticis. Si dicit Deus vocem lux, or, etiam hebraice tribus literis, hanc vocem debemus scire, hanc vocem fuisse quasi formula chimica ad lucem creandum. Id est, in lingua hebraica, arcta est coniunctio inter literas hebraei alphabeti et res ipsas. Nos dicimus, nulla est coniunctio inter literas et sonus vocabulorum et res ipsas. Batavi dicimus bom, latine dicimus arbor, aliis linguis aliter. Nulla est coniunctio. Rabbini dixissent, fieri potest, sed in sola lingua hebraica est haec coniunctio. Vocabula hebraica sunt ipsa nomina omnia rerum. Haec tria tres literas, tres literae, or, alef, vav, resh, sunt forma, sunt formula chimica lucis creandi. In Exode, in libro Exodi, dicitur, dicit ipse Deus, Dei, eo Bezalel, implevi eum spiritu Dei, sapientia, intelligentia, et scientia in omni opere. Nam scire debemus, alibi explicatur, arcam testimoniam esse constructam secundum structuram totius universi. Ergo, si Bezalel arcam construe voluit, novisse debuit has combinationes literarum quibus cum mundus est creatus. Bene. Postea in liber in libro formationis legimus quomodo Deus literas pependit et permutavit. Aleph cum cunctis aliis, aleph est prima littera hebraea, cum cunctis aliis, cunctae aliae cum aleph. Bet cum cunctis aliis et ita porro. Bene. Ita posui hax combinationes. Aleph cum bet, aleph cum bet, aleph gimel, aleph dalet, aleph he, et ita porro. In usum vestrum, ut qui linguam hebraicam non didiceritis, potius dicam nondum didiceritis, excripsi has combinationes literis latinis, ita fiunt, tum, si hanc questionem, ad hanc questionem respondere vel velibus, quomodo Deus mundum creavit, ita, per combinationes literarum. Quod si sinistrorsum more hebraico perscribimus, ita fit, aleph bet, aleph gimel, aleph dalet, et ita porro, tum adimus vocem creavit, quod hebraice est bara, hoc est responsum, ita creavit Deus, mundum, aleph bet, aleph gimel, ita creavit. Quod si, sodales, notate bene, quod si literis latinis perscribimus, hoc videmus. Legite. Hic perspicimus, ut credo ego, ipsum principium artis magicae. Magia enim nulla est, nihil est aliud, quam id facere quod olim Deus fecit mundo creando, in mundo creando. Et haec vidimus in arte magica etiam esse hanc conjunctionem inter literas sonus et res. Quaeque res habet suam formulam chimi esse formulam magicam, suam vocem magicam. Si voces magicas non noveres, nihil efficere potes. It est ipsum principium artis magicae. Cavete ut credo ego.
hoc ipse excogitavi, et sunt aliquot difficultates quarum mihi sum perconscius, de his latius, alias agemus, ergo velim non divulgetis. Ut nondum per scripta publicavi, ergo ut sit hoc secretum inter nos servandum. Bene? Ne fulmine quodam divino a vita apripiamine. Bene? Hic videmus iterum principium artis magicae. Quod si voces justas, rectas non noverimus, nihil efficere, aut aliud efficimus. Ut fit in notissima pellicula illa Harryus Potter, qui omnia facit elegantissimo quidem stilo latino, ut videtis, protego totalum, nescio ad quid se referat, sed ita res fieri solent in hac pellicula. Bene, hanc partem praeterimus, sumi momenti. Alius liber, alphabetum Rabbi Akivae. Nunc vobis praebeum aliquot exempla, ut veritatem huius doctrinae, nempe linguam hebraeam esse sacram, de et hanc conjunctionem inter literas et res, non ut credatis, certe, sed ut credatis veteres serissime talia sensissime. Omnia haec exempla, illis temporibus, erant ut procerto habeo, optima argumenta veritatis huiusque doctrinae. Bene, aliquot exempla. Cur litera aleph stat a recta ritu hominum duos pedes habens? Responsum, quia veritas est, veritas enim duos pedes habet, mendacium duobus pedibus caret, quia litterae huius vocis uno pede acuto stant. Explicabo. Vox veritas tribus habet, tres habet litteras, emet aleph mem tav. Et ut clarissime videmus, hanc vocem, omnes litteras duos pedes habent. Veritas stat fixa. Vos ridetis et licet ridere, sed illis veteribus hoc erat ipsum argumentum veritatis huiusque doctrinae. Scheker mendacium duobus pedibus caret, et hic videmus ipsum verbum, ipsae literae huiusque verbum, non habent duos pedes. Ergo mendacium numquam stat fixum. Hic habemus totum alphabetum hebraicum. Saepe rogatur, cur mendacia tam spisse inveniuntur in mundo nostro? Tam spisse, tam saepe. Cur veritas tam rara est? Veniam, etiam ex ipsis litteris hebraici alphabeti redit. Enim litterae huiusque voces veritatis non spisse inventiuntur, raro. Litterae tamen voces mendacii spississime, saepissime inveniuntur. Bene, aliud exemplum. Sumpsi ex libro Johanni Reuchlin, alter cabalista Christianus notissimus, qui dicit, emet veritas, si, hanc vocem, huius voces, litteram aleph sejungimus, littera aleph est unus, est Deus ipse, si veritas a Deo sejungimus, fit met mortuus. Id est quaeque veritas, quae cum Deo non arcte conjunctasit, veritas mortua est. Aliud exemplum, non apud ex Reuchlin sumpsi, et aliunde, Adam, homo, etiam hic videmus primam litteram esse litteram aleph, Deus. Si hominem a Deo sejungimus, fit
sanguis, dam. Ergo, quisquo homo, qui non arcte cum Deo coniunctus sit, est corpus inane, quasi mortus. Est anima fortasse, sed iam non homo. Iterum, dico, licet ridere, sed procerto habeo illis veteribus, hoc esse optimum argumentum veritatis coniunctionis literarum et rerum. Aliud exemplum, quam quod saepissime apud Christianos cabalistas invenimus. Iterum videmus tetragrammaton sacrum nomen Dei. Scimus omnes, hominem factum esse in imaginem Dei, quod non est aliquid abstractum ut ita dicam, sed verum est. Quomodo patet ita. Si literas huius nomis modo perpendiculare ut ita dicam perscribimus, statim perspicimus revera homo in imaginem Dei factum esse. Iterum ridere licebit, sed ego explico sententias opiniosque judaiorum et ipsius pici mirandulae. Quantum super est tempus? Nihil. Bene. Rediamus ad tres conclusiones quas initio explicandas suscepimus. Nunc vidimus, quod dixit angelus Caldaeus, becat min, it est cum aeternis vel per aeterna, triginta duas via sapienteae intellexit. In principio, angelos becat min est haec versio aramaica veteris testamenti. Vox in principio aramaica est forma plurales becat min. Dicit pitco, quare est vox plurales, quia sunt plures res, nempe, numeri decem, et vicendi duae literae, refert ad triginta duas vias sapientiae. Ita dicit, fortasse non creditis, sed res inter se revira coherent. Becat min est per aeterna, dicit, sunt numeri et literae. Altra conclusio, iam vidimus, si qua est lingua prima et non casuales, si ubicumque est lingua non fortuita, sed in qua omnia vocabula habent suum sensum et suum coniunctionem cum rebus, illa est lingua hebraica. Id ex plurimis conjecturis exemplis constat. Tertia. Idio voces et verba in magico opere efficaciam habent, quia elut in quo primum magicam exercet natura vox deist. Iam vidimus, sodales, vox Dei est ipsum principium artis magicae. Nos homines, sicquidem magi sumus, id efficere studemus, quod efficerat Deus in mundo creando. Ita credo, revera, doctrina pici, et doctrinam pici inter se bene coherere. Non est stultitia, fortasse non creditis, certe. Sed non est stultitia, et haec est praesertim, quae ego explicare velim. Nihil mihi super est, quam ut vos omnes, non cum patientia vestra, sed praesertim de indulgentia vestra, summas agam gratias. Gratias. Vel infositam querve aliquid ex Martino, non de latinitate, sed de eo quod picus scripsit, vel scripserit. Forsitam etiam duo
non satis intelligi. Primum est, quonam modo potuit vir duodicem, triomanorum, quonam modo potuit haec omnia scire, qui erant magistri eius, cum quibus legit hos textus hebraicos, et altera quaestio est, estne etiam in his scriptis vinculum cum ficini opere, quem amavit, quem cognot, qui in notus erat, et cum etiam si vicini opera de, ut exemplum afferam, de divino furore legas etiam hoc in textu ficino scribit de primordiis hebraicis, ergo quod primus poeta erat Moises, et eodem tempore ac Orpheus Moises etiam apud Hebraeus adeo hunc furorem divinum poeticum habuisse, ergo estne aliquis vinculus. Prima quaestio erat, quomodo potuit tantam doctriam sibi adipisci? Nescio. Quia, sed scimus hos juvenes, juvenissimi, coiperunt studere. Erat vir maximi ingenii, certa, summae audaciae, neque it profitendum, it confitendum est, neque confidentia sui carens, ipse fatetur se didicisse arabicam linguam, quod nemo credit, etiam linguam hebraicam paululum cognovit. In aliqua epistula dixit se modo epistulam quandam condidesse hebraice, quam ipse dixit fuisse non elegantem, sed rectam. Ergo, nemo credit, nemo virorum ac feminarum doctarum hodie credit, picum potuisse libros hebraicos legere, sine subsidio scilicet, latinae cuius dam translationes, quarum plurimas habuit. Ei erant tres praesertim magistros, cuius quorum notissimus erat Flavius Mitridates, quidam Iudaeus doctissimus conversus, catholicus factus est, et habuerunt multum tempus. Ergo, haec mea est solutio, sed si scirem quomodo feceret, pro certo ipse quoque id facere velim. Ergo, plura dicere de his rebus non possum. De alia res, quantum scio, sed non sum peritissimus, quantum scio, ficinus non erat cabalista, sed philosophus. Et ut breviter dixi, picus habuit suum inceptum reconciliationes utriusque philosophiae, fia Aristoteles et. En his rebus suspicor, multum inter se locutos esse, sed de his minus scio. Bene, gratias. Ja. Okay. Ich würde mir indicere se in aduc nobis codices eius qui erant in bibliotheca eius pici Mirandulae et nos invenisse aliquot adnotationculas omnibus fermi in pagellis. Ergo nos procerto habemus eum etiam ipsos textus esse aggressum. Gracias. Ja, est. Ja. Credo eris ultimus. To be a bit short, I will talk in English, because Latin will take too much time. But in answer to your question and in addition to what you told, the Emperor Frederick II of Hohenstaufen in 1250 made some experiments with which he wanted to establish that the language that was spoken in paradise was Hebraic. And he did it in the same way
that Herodotus tells us that the Egyptians tried to find out whether their own folk was the eldest on earth or not. So there was a tradition of knowledge of Kabbalistics, I suppose, very long, because this Frederick II, he spoke Latin, Greek, Arabic, Hebraic, Italian, whatever. Well, thank you. Bene, nunc, ut puto tempus maximum est ut finem faciamus, argo...